Francisco Xavier hato'o lia hirak ne'e relasiona ho preokupasaun públiku nian kona-ba kanu kanalizasaun bee nian ne'ebé daudaun ne'e aat iha sede suku Bairru Pité nia oin, hodi bee sulin estraga de'it. Tuir Francisco, antes ne'e parte Diresaun Água Munisípiu Dili halo ona kontratu ho kompañia lokál Saroke atu hadi'a kanu iha área refere, maibé tanba situasaun estadu emerjénsia, kompañia ne'e seidauk bele hadi'a hodi bele fornese bee moos ba komunidade sira iha kapitál Dili. Bee ida-ne'e ne'e, bee sa'e rasik tanba ne'e, ema bele dehan artirsis. Air artirsis ne'e artinya bee ne'ebé ke ninia infiltrasaun ne'e ne'e aas liu, tanba ne'e maka hein ne'e badak liu, nia sa'e rasik, ne'e suli sai rasik. Ne'ebé uluk bomba BH2O bor hein ne'e, maibé ami seidauk uza, foin daudauk ami iha planu ida para oinsá para atu bele funsiona fila fali bomba ida-ne'e atu suporta bee ba iha WTP sentrál. Tanba ne'e maka kompañia naran Sarakoe, nia maka halo, maibé komu situasaun COVID akontese, entaun atividade hotu-hotu para, tanba ne'e maka seidauk halo hotu instalasaun. Ne'ebé bee sai ne'e, bee hanesan sa'e rasik de'it, la'ós dehan sas maka hanesan la taka estraga de'it, lae, maibé bee maka sa'e rasik. Sin, ida-ne'e tanba bee sa'e rasik, ne'ebé kuandu situasaun ne'e kuandu normál fila fali ona, bele oinsá kompañia bele saida, kontinua nafatin servisu ida-ne'e para nune'e bee ne'ebé ke sai ne'e sei oinsá atu utiliza para bele fornese ba komunidade. Xefe Departamentu Água Munisípiu Dili ne'e mós esklarese, Diresaun Jerál Água no Saneamentu iha ona planu atu troka hotu kanu kanalizasaun bee moos iha Munisípiu Dili, tanba kanu sira ne'ebé durante ne'e fornese bee moos ba komunidade iha kapitál Dili tuan hotu ona. Ami mós komesa identifika tiha ona, i ami mós aproveita iha konsultan ida ne'ebé maka manán atu halo design engineering, detail design engineering iha Dili laran, atu nune'e para bele halo fali design ida ne'ebé ke foun, oinsá atu halo lakon kanu sira ne'ebé ke deskonfia katak ferrugem ou antigu nian ne'ebé ke aat, entaun ami akompaña para oinsá atu bele halo identifika loloos para atu nune'e kanu sira ne'ebé ke hanesan labele uza ona tanba kleur demais ona be bee ne'e bele lakon tanba kuak barak, ida-ne'e oinsá ami bele hanoin ona para atu servisu hamutuk ho be konsultan ne'ebé ke iha atu nune'e para ba oin, para bele jere didi'ak, bele kontrola didi'ak distribuisaun sira ne'ebé ke iha Dili laran. Enkuantu tanke boot ne'ebé durante ne'e fornese bee moos ba komunidade iha kapitál Dili hamutuk ualu, bee posu hamutuk 24. Totál kliente ba bee moos iha Munisípiu Dili hamutuk 27.000. Abraão Amaral, Maxi Fraga, GMN.